Haimena je tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne nemai kezingkeu hezie 25, tingkum kum 2024, hekeu mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Nemai tingchu gu kedeirei ngka pau railangbe tew ze, Union Territory Ladakh ge peting ketiebe gene zai pekeu ting gene mina kekieme wang herua lu ze protest tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige mina kekieme wang herua lu ze protest tew ze bamme ge, pe zi ze du tat zai mina kekieme chibepeu, pe zi zene Sonam Wangchuk kacheubepeu zane, hezie 21 na hangge ansan fasting ze du bam de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne hezie 21 na hangge fasting bamme ge ze, nemai hezie 20 ne chang de lei ze sa lei. Zai chige mina kekieme ne wang herua lu ze protest tew ze bamme lam zane, Union Territory Ladakh tu ze Sixth Schedule ge teigut kai ra, zai chirumak ze Ladakh tu ze kibe mpui ge tei gai zai penui gu chi Ladakh ge ze mâ du kakeleube pat mak ze bam ra hanggene penui ze lunei ze governmentme du ze kie de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du penui peting ketiebe gene chige protest tew ze bam leuse du Indiaram gu capital Delhi riâ kachangbe du penui sam ze keu chang mak zai chirumak ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ze du penui kuâ ze chuna re kachangbe du seu gai mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene Prime Minister PM Narendra Modi du Union Territory Ladakh ge peting ketiebe gene protest tew ze bambe kakge ze sensitivity teilia gai leune i lei kacheube ze du Prime Minister PM Narendra Modi du ze chitau gai de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting ge ketikbe rangkâng zai chu keduibe kechak rangkâng teitatew mak ra hanggene Income Tax Departmentme kunta kang 24 duty tew ze penui ta ze tew gu lei ze kacheu de lei. Zai penui ze tew ra hangge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting ge Election Commissionme ne du Income Tax Departmentme du ze rangtau gai de lei ze sa lei. BJP partyme ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election, MP election ting hangge rangchi ge ze North East ge Manipur State, Meghalaya State zai Nagaland State ge ze BJPme candidate tu ze teikeu gai mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze aibe state kecham kechambe bambe ge ze seat mengeu ge zane regional party zu ze nga zai support che tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Lakshadweep ge zu NCP partyme du ze BJPme nga zai support che tew gu lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ting ge Manipur State, Meghalaya State zai Nagaland State ge ze penui gu candidate kai mak ra hangge BJPme ne rangchi gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge FASTag mina kekieme teitatewbe ne Paytm gu FASTag ze mina kekieme teitatew de lei. Chibe ziegene pe daibe keu hezie 1 ne suage anui haimena chi ra kanangbe FASTag lam ge mimi ge du FASTag tu ze KYC tew mak lei dezai nane nangnui gu FASTag ze tat ta di gu de lei. Nangnui gu deactivate tat dau dui mak tai ze nane blacklist ge ze chi FASTag ze gu dau dui lei. Chibe ziegene mimi ge du FASTag teitatew ma ne pe kakedaibe keu hezie 1 ne suage ze nangnui kelone ze KYC tew lu lune i lei kacheube ze aigene haimena suage chitau gai de lei. Pelam zane FASTag lam ge ze update kedibe wangkeube ziegene chi ra hangge haimena ze aibe Zeme mangka gene chitau gai de lei. Indiaram gu Foreign Minister S Jaishankar chuna ting ge country kecham chambe kechum hangge pa tebei ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige Singapore zai Philippines zai chirunmak ze Malaysia kedei ge pa chunage tebei ze tew gu lei ze sa lei. Zai aibe country kechum kakge Indiaram gu benai a relationship ze du tewmi rabe ta ramme ze tew gu lei ze sa lei. Punjab State Sangrur kacheube bam ge nakli hezau sak lu ze mina hang 20 sone du kieme penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Mangkapaume ne pau gai ze chibe Sangrur kacheube bam ge nakli zai poison gu hezau hezie medai ne lungki gene mina hang 21 sone du kieme penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kachangbe du mina hang 23 sone du kieme reheuki ge ze nra ze penui du ze teleu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chige poison zai nakli Delhi reheu sak lu ze penui keringbe ga gaime ramme ze penui ze social media YouTube gene video pi lu ze chibe hezau ze kateleu kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chi hezau ze YouTube ge tewliabe lui ze penui teleu gai da kane leuse du chibe ze mâ tâtew mak ze penui pum ge ze mâ tâ kechambe tak tewbe gene penui keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene mimi ge du YouTube channel gene mâdau ge du tew ta gai makbe ta ramme ne anui try tew mak leu ne i lei kacheube ze du haimena suge chitau gai de lei. Pelam zane YouTube channel ge pe gu views wangkie rabe hanggene pa pezat kecham kechambe tak ramme tewlia ze bam le bui lei kane leuse du anui haimena nting ra de lei social media platform. North East Assam State gu governmentme ne merasie kecham kechambe kakge NOC du ze keuchum hangge ze penui ne kamto dai ndi de lei ze kacheu de lei. Chunane North East Assam State ge ze NOC keuchum ane anui teleu lak de lei ze kacheu de lei. Game industry lam ge kedeireige chunage Indiaram kedeime ne game ze ntang kie lang lei ze kacheu de lei. Game kantabe pezat kecham kechambe lamui chige anui mobile gene kantabe PUBG, Free Fire zai pezat kecham kechambe game ze kantame Indiaram kedei ge pelane crore 18 sone du kieme game ze kanta lei ze kacheu de lei. Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ziegene scheme kat latpat kaibe PMY, Pradhan Mantri Awas Yojana lam gene chuna re kechangbe Indiaram kedei ge ze heki 3.36 crore heki ze teleu lu de lei ze kacheu de lei. Zai mau mak ketew ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe ge ze BJP, Bharatiya Janata Partyme ne duiwang zai ngamwang lei dezai nane crore 2 miki ze teleu gai dai gu lei ze BJPme ne rang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Tat tibe kum 10 lungki ge BJPme ne 3.36 crore heki ze teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai heki aiki ga ze teleu gaibe ge ze kelo ramme ge teleu kang ki lei ze kacheu de lei PMY, Pradhan Mantri Awas Yojana scheme lam gene. Damai ge chemical factory ge hemi taupatbe gene mina hangserukme du ze nring ru de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangkat ze hezam kesang zai hezam di kesang lei ze cheu zai chige chemical factory gu malikpeu ze du pakti ze chunage pebâm ze chilak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Damai ge Russia kedei Moscow kacheube bam ge nam sipaime ne penui suisui tew ze gimi kapbe gene pelane mina hang 100 ze 43me penui keringbe ze ga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe chângge Russia kedei gu governmentme ne action lube gene mina hang 11me du ane nim de lei ze kacheu de lei. Nnumsia ze illegal lam gene zai chige mina hang medai mane chige penui suisui tew ze gimi kapbe ge penui ze du bam ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Russia kedei Moscow ge mina hezie kat ne lungki gene hang 143me penui keringbe ga gai dibe ziegene Russia kedei gu rezie teibe peu ne penui gu country ge ze national mourning acheu ze katesuibe ta bam ra hangge nzimai ge ranggaibe ze bam de lei ze kacheu de lei. Namai kezingkeu hezie 25 tingkum kum 2024 hekeu mai tingchu gu Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne pi gai ze ngking gai nime leine ze tuan di de lei. Subscribe tew gai mak che bamme ze subscribe tew rang du kiam gai de lei.